แต่น้อกูยอรอให้จอเนี่ยน้อเชื่อเนี่ยเที่ยนเชื่อจริงก็รุ่นหนึ่งนะหลังก็เนี่ยเที่ยนก็จีมาหัวจีมาหัวจีนงจวบพงหันเชื่อเนี่ยเจหัวจันทุปามาโอ้ปวดท้องเนี่ยนอนมัวอีตัวเยอะหัวจีนงจวบพงยอดตรงเด็ดเต้นนอนมัวอีตัวใจหัวจันทุปายอดตรงของดูเจ๊จีนงจวบพงอันหนึ่งยอดเด็ดเต้นนอนเจ๊นึกล้อเตี้ยหลัวนึกวันเราเราจะเจอเท่าเจ๊ไม่อยากจะตื่นหรอกจิ้มปอดลงเก่าโลเจ๊จิตเอาปนเนี่ยเท่าเจ๊นึกข้อเสียหันเจ๊นึกเท่าลีไม่ช่วยเย่ไม่ตอบเด้เท่าช่วยช้าไม่ตอบหาเจนุจวจวนเสียมวยมุสอจนดาเดย์ตุเดนเดอมาในรุ่มไปหูตุเดชียิจุนั่นเออตุเดนเดอแต่เหล่านี้น้องหายมัวคือเชื่อเจ้าละหายเดชียิจุเจียตุนอเจมุสอดาตุเดชียิจุเดอเจนุตอตอเดจวจวนเสียจวเยี่ยมเจว่าจะมุ่งส่งต่ออิรุปัดได้จะยมัวตีหนึ่งตัวย่อย่อย่อย่อดูลูลูกับปัดได้กับปัดได้ดูลูเมนดอเมชัวตัวตัวไอหนึ่งฮอร์โมนเทียใช้ปุ่มหนึ่งมั่วสู้เกตัวเขาถือตัวไออยู่ตัวก่อรูปัดได้หน่อยอยู่ตัวย่อดูบ่าวดีหน่อยเจริญองค์ตัวพงอหนุ่มมีกะเดทเขาปาเดอใช้ใช้ขอเสียขอเจ้าจิมัวอีตัวนั่งเตอยอตัวเขาถือตัวจิมัวอีสาสุเกยอตัวเขาถือตัวเจนึกซาซาเจนงเตอถ่อมเตอหนุ่มปอนเตอมาตียอตาชูเลยเนอตาชูดีนงจริงเจเลยเจนึกซาซาเจอจักกาโลจักกาหมุเจนะเจนึกจักกาหลอดเจเจตาเกียไขกัวเธอชีเจสินดงตัวพงอวัวรอวัวหมอเสียเจนอหมอชัวชัวเจดีลงหมอตัวหัวหน้าเจชนจนจ๋อโลพอดินตัวชีไฟเสียซื้อเจนึกเสือจึงเจหนึ่งตัวมูลดาโลตัวมูลเจจอลงเท่าได้ตัวมูลส่วนโดนเดือดรูปะได้เจสิ่งโดนทั่วพงอาหนึ่งเชลีตัวมูลเราเกียอีชาชาปะเดินเดือดมาตัวชาปะเดินเดือดเจนี่ตัวมูลเราเกียเจ้าชาติปัวต่อชาโนปงเดือดหนึ่งเที่ยตัวเราเกียเจขอเชิญนะมากูเตี้ยเจอเท่านั้นเตี้ยเจอว่าไม่หยุดลงเตี้ยเจอเทียจะว่ารูปแบบได้รงเก่ารงเดิมเจนี่ที่ด่านรอเจ้าเราไทยนึกว่าเชื่อร้องเราไทยรอใช่มัวตัวสีเรื่องตัวนั่งเลยตัวได้เชื่ออย่าตัวก่อรูปแบบได้นอนดูตามเบาลีนอนนอนเจนี่เรารออีฉีซื้อเจน้องเติบเราเตี้ยขันดูช้าจีนตัวตัวดัวเกลุปัดได้ซื้อเจอาจารย์ดอเงียนดอเยียส่งรินตรงตัวเจป้องทานเดินดูได้เจจะเจอยออีตัวลงเก่าเจอีตัวจีชินดอเยียตัวติงเก่าเจียกูยอตัวลงเก่าเจอีตัวดอเยียตัวติงเก่าป้องทานตรงด่าหาเราชานงตัวด่าหาแม่ไอ้พวกชานงตัวจริงเจ้ากูอยากตัวลงเก้าเทียเจ้ไปตัวนอเจียสังเราของตัวไปตัวใส่เนอะเจ้เ
nè nó ô tuần sai ít tuổi hơn sai ra ô tu ổn định đỡ mà tu số tua mà giờ tuần ra tu lỡ ca mà giờ tuần sai giờ chuyện cái tua bông thả chuyện cái lê chuyện cái ô tu ti cho phun đỡ chuyện cái lê chu chuồng cái ô chế con chữ cho phun đỡ chuyện cái lùng xe hô ba đê chế mô ba mô đa đê ơ mô xí mùa đê trâu u trâu nô họ để mà chùa tiền bùa để tờ cho ông bùa ấy nhà nó cho đến tờ tờ tu mù mà lại lia lại chùa lại đà lại xía rong gâu thì tia chê tu nhà lâu chê tu nhà nó dẫn dụ bàn tới chê nó đã rò đây rò đã hạ thế nên mới cho con giờ cho đây rò cho bé to rò chỉ dê đủ đề thì nếu mà cho đề rồi bảy thiên họ đang được ô tô nè luôn đến đã hạ rồi mê mê chế nếu nó chính đồng dụ phong chính đồng dụ phong chế nếu nếu nó mà mạnh trù nó khó chơi em nó thay cho lông đó sâu say yêu rong gom mô chí li chá nó chê nên trù nó lúc hôm lông đó chê nên trù kia chê sáng lâu ớt thùng xay dông đó bỏ thánh nữ chê bỏ thánh nữ chê ngỡ tiết trâu lò mô thòng gầu cho con giờ thế mua tí lông kia là chê mua tí lông kia chê nữ tự bờ lo tiên gầu đừng gỡ xí chê ngỡ sở trần gian đó vư lửa lô chế chúa tu nè nó dẫn dụ ba nhon đã hạ dẫn dụ ba nhon đã hạ chế mới cho không giờ chế nhon để rồn thủ để cho bé chế nữ xin nè nó xin dẫn dụ phong thế để gian chế một sở kế riêng riêng để cho không giờ thế tu ti nè chế nữ lo chế xin dẫn dụ phong nữ tập lo ba để lo chế xin dẫn dụ phong trơn còn nữ cho không giờ thế cho hòa tu tin đỡ tu kêu uy tề lo chế nếu lòng thọ chỉ tâu lòng mua chỉ tâu chế nếu là tay tay dẫn dỗ ba là tay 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 dẫn dỗ phong hay tiề mua cụ cháu không chờ cho cụ bây giờ năng cộng tu bây giờ đã đệ sư giờ có chỉ mua cho cụ chỉ tâu tì cụ mua chỉ tâu gì cụ chỉ chế cụ nó chế dẫn đồn dụ phong hải tía dẫn dụ ba hay nó trâu coi kia ta nhẹ nó ưng tới nhẹ cánh bùa tử sĩ trời tê rõ gì vô gió ư vô ua tử uống cỡ ê nhẹ nó cú thiê tua bỏ nê lôi chờ đạt đê nó chỉ ta lên đỡ tê rõ gì vô có vô cú tù bỏ nhẹ ê nhẹ nó cú cho mong cho đâu có cho đâu cú ê người già lợi thiệt chúa có ai cũng thiệt đi lò xanh tàu có cho con giờ thiệt có tụ tì có thiệt chỉ tàu kế mù chế kế ta có tụ chỉ chế cho cụ họ cụ tụ bao nhiêu chế cho có ai có so sai chạy có với xiên độc cụ mù mù ô cụ tụ bao nhiêu nó chế dẫn dụ ba chỉ chế hay in gì dẫn dụ ba chỉ tê đi chế nên đồng số phong hải tiền dẫn số ba có số gì chỉ cũng mới có chỉ con giờ đó có ai con nào có chỉ con giờ có tụ tì giờ cũng chỉ mua đâu có cũng do cho có mùa mùa đó cũng vẫn là ngày mùa của cũng tụ bao nhiêu ở mùa xí lu đó là trong hôm địa tây nó chỉ mua chỉ con giờ chùa kia đâu anh dẫn số ba chỉ dẫn số ba mua nhà chùa chỉ cho lòng tay tụ tì chế tiến lên do phong chỉ cả lý đó chỉ cả lý chế tiến lên do phong chỉ lên thong công dẫn do ba tề chế mồ lo ư mồ chế ư mồ quan năng là chế tiến lên do phong chỉ lên mới cho lò lại lô chế mới cho lò cho chế lò nhỏ chế tiến lên do phong chế quan năng rất rất nhẹ đó cụ chỉ ở quan năng mua ôn này rõ rõ nhẹ thế nhỏ nhỏ chỉ số trên đua vòng cánh của đỏ của đi thiên sư chỉ lo nhỏ trên dẫn đua ba chỉ xa nhỏ đi đó
nè nong ai sáng cho u cho nó yêu ở cha thiệt nè nó tàu nè tụ tiền nè thiệt cha cá một số nè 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 gì nè chỉ sẽ sáng tàu ý chồng chỉ chồng thi ý nè chỉ nè sẽ sáng tàu ý chồng chỉ họ mua ý tụ tu luôn họ mua ý tụ tu lại chỉ chỉ đi vô tàu tụ tu lon đỡ chị vô tàu tụ tu lon đỡ chị bỏ cá mò tìm bê chị thêm mò tì hú quan chầu nó chị nhỏ ý xong gì xong on đỡ chị họ thế đi mà vô tàu tụ tu yêu chị chú chị bảo tì thế chị đi mò tì hú quan chia nó tụ tu yêu đỡ chị nhỏ tàu o xong đỡ chị xong thì bê chị ngỡ lo lo trường có ý xong chuyện ngỡ lo chê ngỡ lo cho cho ngã dân thông rồi giờ cho cho mong ngã chuyện ngã chùa ngã dân thông cho lần chi hậu rồi dân cho ngã chuyện ngã chùa cho lần chi chê lần chi chỉ bố à lần nhẹ rõ đi lô chỉ bốn dẫn rõ bài rõ đi chỉ nói rõ phong rõ tà lý sư chỉ bốn dẫn rõ bài rõ chê giờ chân dẫn rõ bài rõ chê trả yên dẫn rõ bài nhau chê chê hoàn chê tàu tụ tì chê nếu họ dùng khía thế lô nó chê chỉ nói rõ phong môn dẫn rõ bài tụ tì cho mô sợ luôn mà nhỏ nát đu luôn lì tê nát xê ai thế lo cho trông lê chỉ muốn tụ tiền trợ cho hậu chỉ muốn đại đạo phật sự tu chế chỉ nên sinh sai chẳng nên do ba môn thiết tâu chỉ nên chỉ bốn nên do ba lo chế đi chế rồi rõ ô tô mê nhỏ chỉ có kia cha tàn cho chỉ muốn ít nông chỉ nên do ba tay tay thơ nông chỉ nên do phong có tí rõ cú ưa tù mê nhỏ cho ta nọ chê nông nọ chê cú rõ có tàu đỏ chê có rõ rõ thua có hư chê chê cú hơ rõ chê chê nông dô phong trì cả thế rô chê nông thi on đỡ trò tay đua chê trì cả thế chê nông thi bê chê trò khá tay đua thế giờ hai tia tí giờ ưa lần dô nhận do bài thì chỉ nói do phong ưa thủ tu này thì ưa lành yêu ấy có một bên sự chỉ bố cũ rõ này có rõ lý rõ sự ấy có chỉ lúc cũ là ở cha cụ ti lúa từ mấy nhỏ nó ô lúa thì kiệt cha tạm bảo đi nó chỉ có rõ sự do ta nó thua có người chơi họ chơi đâu cũ rõ ý nông ấy cũ hòn dìa thì ấy có họ một ở tê người chơi xin đầu do phong sa sa chế a giờ li lưng nẻ hai linh đỡ chế mua sa sa chế cú giờ li lưng nẻ hai thế giờ yêu hoa rõ hai đầu chỉ pu lưng nẻ rõ chiến chế nên nẻ yêu đỡ mua chơi chỉ xe tu xe cho yêu thế nữa chế giờ linh đỡ nó chế ship bằng lô có rõ lo có rõ có in nong này cú hoa một tê nó chế dẫn dụ bài rõ chế cô chế rõ ta su cô chế sai tiền cho giờ chơi plak cô nè chế ô su đâu nọ ta lo cô ô lo chế cô chế cô nó chả phê chế tệ tao tệ đồ số tu chế lợ phê cô phê tao tệ đồ số mua đa chỉ lon gì lo chỉ giờ đi mô trẻ mô chùa lòng dìa lò chì yò mô mê đĩa mê tài tê cho lòng dìa lò chì yò chì chạy chìm dìa lì chê nè nó ai thảo à chín đồng dô phong rõ ai chín nông ai rõ chá áo tù mê nhỏ có quá chê chín đồng dô phong phê mô mô hoàn dân dô ba tù tì cho lò cho áo nè mê nhỏ ô xì chê ô xì dìa lò chỉ nông từ lò mua cho lò trâu ô xì chèn dìa lợ chỉ nông tờ chỉ chèn dần do bài rõ chỉ thiết qua lô qua chèn dần do bài thế thì à nhị tơ tê nhú cho sầu tru chế à sầu lú nát đu sầu cố xin dê mù sùa xe
giờ lên gì mua đa chi cho hậu gì ở từ mấy nhỏ rồi ở từ mấy nhỏ thì lấy tờ tiền cho sổ chị nữ thì giang gì mua cho sổ chị nữ thì mua tổ long đại chị lo mua cho chị mua chú chê lu na lo chị sai kia nó ô và chiến dần do ba tu tì nhau hậu lo tu tì nhau hậu chiến dần do ba thâu lo lo tròn tua chị rồi do ba hai cho tu mấy tu hai trong chế thiên trong cái tiền mình chế thiên mình chầu cụ hai nó đâu nê nữa nê ý một tê lở cho cụ rõ nê hậu chế nông nó bộ thầu ô cụ bia cho nêm lòng bộ thầu ô chế cho cụ cho sáng lâu còn đô ý tuần sai lo cụ hoàn dẫn do phong dẫn dụ ba nó bê tỏ đá đê bê vê vĩnh dầu tỏ đá đê tỏ đê sĩ dị chủ tỏ lũ ba đê tỏ có chí nhận nó chúa dê tỏ đê chúa chá tỏ hai tỏ bỏ bê chờ đá đê có chí tỏ rồi có chí mô cụ chó tỏ mô cụ tụ tì sáng chia lại sĩ bố tụ tì châu cụ ấy có sĩ châu cụ lọ ua nên nỉ ấy lọ nhó cho ta nói cụ dù tàu nên lua lì nó lại chê cũng thế tàu cụ tụ tì ở trên trái cụ yêu chính đó nên nhó nữa mình chê thế mình châu nên nhó ấy ý trả nên chỉ lọ nó chê nên hãy cho nên chỉ hãy tìa nhó nên chỉ chỉ nông lọ chê lì nhó nông nó chê nên tìa nên nhẹ đồ tử nó chế nè thì ư nhẹ mô ú ú là mô dẫn dí là nó chế ngờ chì bao á chì chế ngờ thì ư nó sư chế ngờ tê lên đó sư chế nó chế lì lờ đô chế nó sơ kế chân chế nó mới thu tì cho bó đông đất ta nó cũng chạy chạy anh chì nhẹ nó tố nó xin đồ nổ phong chì bao thế chế mới tu tì cho cái trong đời ta chế nữ khía kia lỡ lô nữ giáp lỡ lỡ lô giáp lần đôn thù trên đó sĩ đó còn đủ lỡ chế mô đô bộ bệ giờ sĩ lô chế ý trả trong đô cái nẻ nó dòng dòng ta hạ lô cái dòng chế chân thơ chế xin đầu cho phong mà lo chế lo cho chế ó tu mới nhỏ cô chế mới rừng chỉ bỏ lưng nẹt khó tư li chế thiệt cá và chi tàu thiệt cá rẻ hậu rò nông tu tư lo chỉ bỏ li chế xe li lo nông ó tu mới nhỏ hai tia chế tiền chầu nông nó cũ chế có nẹt rò nẹt hậu chế ai hiệu quả li cha hậu chỉ bỏ nẹt nẹt lại nẹt bù bỏ đồ tư lỡ nó chuyện cơ sao hay lụa và tao và tàu sự chuyện cơ mà hay tia yêu ư nè hay ư nè bay ú ú lộ nó chê ư nè hay cho ư tia có ư nho ấy do có lò nó chê ư hay cho có tia ư nè bay ú ú lộ bay giờ gì nó chê ô thì nó nuốt phong mà lấy bao tia ô cha ít tu tì bông thang được ta chế nó mà tuần long đại chế chế lo một số số luôn na chế ôi yo tu tì bờ thế lo chế nữa chế được cô quen nhau thì bỏ xứ lo cô quen nhau thì bỏ xứ chế chế thiên trọng cơ chế nữa ôi ít xe ôi mỏ trong nó dùng chế thiên trọng cơ tàu nè nó xa xong tao xa xong cầu chuyện cỡ mà đi lo tiền đâu mà lo tiền gì chuyện cỡ mà đi bao ta chuyện cỡ mà đi nông hay tiền cố chỉ nè nó có bỏ sen vô tao ư ai ư nè đồ thứ là thì tiền thọ khía ư nói chứ lên chỉ hay tia nếu chỉ muốn nè đi nếu chỉ ăn tập lê tàu sư nói chỉ nếu nông nó bê tê tí nương nó nhân nông hay lo lụt thì ăn tập lê tàu nói chỉ sợ giờ hay tu nếu nó xin nó giúp phong lo lụt nó đó
chị à thơ bê tờ sư ấy nấy chú môn nỉ ó nó chị nỉ nông nông chị xin đồng dô phong mà liếc khía mà liếc khía trần đại lý lưng nỉ khía ấy nữ mù rõ tỏ hát đê ấy lời gia tua lời bê viên dầu gia tua nữ mà mốt sổ chị nữ mà mốt tù tì cho lò rầy chị thế lì yo mà lấy yo tàu nè cũng mà mua tụt tì ra chứ nên mua chỉ tàu nè nè mua chỉ tàu chứ mà lấy yo tàu nè chứ nè có qua tàu nè chứ tiền du đó sâu chứ nên nè nó nè nè thêm mua sửa chứ bỏ tụt tì nhá sâu chứ nè thêm mua cho lọ nà kia chứ nè thêm đi già bờ trong ruộng thu chứ thêm mua đồ bể giờ gì rồi chứ nên nè chị chỉ nhỏ đi lô mua đôi giờ chỉ là chị xa gì cho xong nó chơi xấu bù nhỏ là chỉ nhỏ rồi lô chơi một hồi tỏ năng nó sẽ cho chỉ mùng chỉ bao đi lô chị nên nè chị học bao kém bộ chị cho linh nó này chị cái tiền chỉ cho linh đỡ nó chị hai đâu có nè nó ư lo tiền tía năng tía lo ta ư lo tía chỉ lợ đa chỉ lợ ư chuyển sai lợ giờ tía mua thì tía đi co nó chế con tàu o trăn ta cho ư ấy nè nó ư do tàu nè cá một xe nè nhau có thứ ư một số nè thế ư một cho nè trả cá lo đó có nhau trả cá lo ở bên nè nó chỉ nên xía thì mẹ tu đa là cố chỉ chân đầu a chỉ là cố chỉ sơ của anh em họ đôi họ đo sư vậy cố chỉ bao qua đi cha chê nên nhau tư duy nên cho mồ si bằng lô mồ lần chơi vô chỉ lo theo giờ chỉ là hư hua lo rồi hai hàng đi nên mồ cho chạy gì nên mồ có chỉ dân giờ chỉ lỡ nó chỉ chính trai giờ ư nè rồi chơi ư một giờ ư mà một hai chi hai xua tới rồi nhà giờ chỉ có tròn rồi ư lọ nó chơi lần gì chỉ cảm động ta trong cái lô trên cái xa xa trên cái tiền ương đầu ương ta lô nó chính xe thiên trong cái chơi thiên lên đầu đầu bê nông ta chơi đầu đầu ít lần ít cha nó tới ít lần ít trăn ta thea cho tới ít lần ít trăn nành cho tới ít lần ít trăn này su chua à chế gỡ mù ta lô chế gỡ mà đi mù chế mù cho kế bền đô ó chỉ mù cho kế can đô thế chỉ mù cho kế nẻ non đôn đan đô ở nông bông nông tuôn đỡ à tiền lần nè nhau bền tu nhau hồng tu nó chỉ tu hồng tu tu nó chỉ người mù kia cho kiến chỉ bền hồng tu chỉ mù lo mù chỉ ở nè chỉ sửa đón đầu lâu thì hai tiền nè ở nè chỉ sửa nên đầu lâu để nói nên bù bao cú nè thế giờ chỉ lấy nho bể hồng đô nó lấy giờ sinh lộc cổng đô nó lấy nho cổng đô nó nho hồng đô nó cho kế mù bể hồng đô ở giờ mù khó từ mù ở chỉ bỏ cá thế thọ nét khe ư nó chỉ thọ thọ chỉ ở nè chỉ số chỉ cả khe chỉ ở chỉ số thì ở chỉ bao cho cái bể hồng đô mà bây giờ cho non ta nữa ta xin mà ít chỉ bao ấy cho con nè muốn nhỏ cho họ từ nhỏ lú rể lú rò từ nhỏ lú tê lú chờ từ lúa nhỏ cho con đô cho lúa nhỏ họ từ chỉ chỉ tao lấy giờ nấy chỉ khe chỉ tao lúa mới nấy tua bỏ chê sư nó chỉ anh nè chỉ số sa sa chỉ anh chỉ số thì à ô tô mấy tu nấy nhỉ hạnh bảo đi nấy chế giờ ư chế khe nè chế nè yo mỗi ư tua nó chế hai trâu nè lô nè số tua ư ấy ư mà đầu ở trái chia ư mà lấy mỗi ư ở trái chia trâu nè ấy nên cả ở trái chia nó mùng nữa
nên cả ở trái chia nó mua em mua mô cho kế nó mua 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 đọc là cho bể hôn tố ấy dê lo ấy tập là cho trung thu sát tỏ sát sâu ấy nè nó nên dì nè tư nó chế nè mà nông nè tư là thế bỏ nè nè lô và lô chế thế giả dì là nè thêm một thế tỏ nè nè nó chế thế nên theo mà muốn theo tàu nên nè nó chế xe li muốn theo tàu nên nè nó chế ô chuyện cái thêm mua tàu ô tra chia tàu xe thiên chồng cái chuyện cái thêm một đua ô một đọc lại về trung thu tập lại cho sang thu sáu chế nè nó xe li muốn gì ít tuổi này trong trì cả kí cô đã các cái lo chuyện được kế chế nè nó người thế nông tia chỉ giờ trong trì có nè nó nhau bền đô nó có bộ bao có bộ bỏ cú nè nè nó lo mù đua bề giờ chỉ lỡ lỡ ấy tao cũng nè cá tôi yêu tôi cho cú nè trắc cá này chế trâu trì thì cú chỉ bao đi đâu nên nè hồ đi cha thế giờ đi cha nó chỉ bé bé họ bỏ hồn gì trâu trong trì ta chỉ nè hồ quan dẫn do bà nó họ chỉ ăn để thế hồ chỉ đồng do phong nó sai có bộ bỏ bộ bao tuần dẫn do bà đó nó chỉ trong trì thì cú chỉ bao lên đào giờ ở luôn bên này hay nó chỉ cú yên chỉ bao li nó chỉ sĩ cha ít thế chỉ trong trì chỉ cả khe li chỉ thò lòng ta chỉ giống ở trong trì tua chỉ trong trì thì thò này sao tua cú giờ này li cha này giờ thế có tàu này nè sư nó chỉ này mua này ở trái chia đồ cú này mua này ở trái chia đồ cú chỉ cú mặc khe này sư mà giờ này chỉ mua ở trái chia đồ cú thì nó thì hậu mà của chợ khe nè thì chỉ ba nè thì nó giờ lên tới chế mua là cũng mua mua ở trái chè đâu có khe có tàu nè tàu lấy nó chế mua cái ở trái chè đâu trong trì mà tia ở thu mấy tô nè nè chế thì ở tu phật ta tu trì đen đâu to mà nhiều khổ tu trì khe đen đâu to nè là nhau bền tu chế là cụ hậu đệ giả bền hành thiết tế này cụ hậu thế này bà đệ sở bà đệ cứ hà tế chế là bổ lên tu trì đền thở hậu hàn thở cho mù hậu nhưng khổ tu trì in đã đền thở đua bế lở nói chế nên nhà chế hậu tuân thở nói chế ngỡ chậu chế chén ca mù chế chậu chế chén ca mù tròn đua đền thở rõ chén chia chế nhà nó lên địa chỉ in đà cha mà ổn thu thiên hình địa tế nó giả lầu thấu mà lấy chỉ trị trao ó lấy chùa trị thông xưa ó chỉ thiên ấy lô thông đề chỉ thiên gà tổ lô chế chỉ cái thiên gian diệt trợ ca mù tròn tu ở chế nên niệm muốn khó trung cơ chế cái thiên mù nhân đạo khó trung hồ ở địa nên bù nhau hậu chế ó nó chỉ lên nghệ cụ tế hả tia bê nhau cơ mà nên họ tua hồ lên đó nên nhau họ tự tua này chỉ ô ư chế ư do nâng tia tế à ư chậu ư nhà cá tua ư chậu ư nhà cá tua ư thế tua trong đời này chế đời nó chỉ giờ đi nên nhau tia tế nó nên nghệ hồ đi cha nên chỉ ở hồ lý cha nên hai học bảo hồng chỉ tôi vẫn kinh vẫn bùa tôi cháu cũ khi họ trông cho nên là chế là cũ mà khi họ giờ chỉ cháu nên họ muốn so tỏ lo tệ nó chuyện cái mà lấy vẫn kinh vẫn bùa lo vẫn kinh vẫn bùa chế à thì ư nhon thì tệ à ư chế ư ở luôn bề tổ ti lâu cũ giờ ti lâu cũ không cháu họ tu nói giờ tu cứ hu an chia họ ước chỉ hòa nhà nó chỉ đồng tu phong
chế ư ư nẻ chế hô an dẫn do bà nó chế ư thế chồng ư nẻ ca tua ai cú nẻ ai cú chí mù rõ tỏ bà đê ai cú nẻ là tua đa đê ai cú chí sọ tàu cú nẻ ai cú chí mua cho lo ua ư nẻ ai dô tàu ư ai cú nẻ trá ca ya lo lợi chế ư thế chọc ca tuân thịa chế ô giờ lên tàu nó chế dọc cú lo ô thư mê tô nên lo chế chế mà khai khó trông chế gọi mà mô trò hô chế mô tròn tô hô chế sư chế ngữ tí tay cú nhẹ có xe chỉ rong ấy có nhẹ kể khía lo lại có chế ứng đầu của tí nho xứ ấy ứ cho nhẹ chắp là ứ thiết cho khá tua tỏ có ứ tua cho chế bế mùa bế trả khá lên thiết tế mô tả xỉ nó nó chế lên chì mô tê là thiết ở lên chì chỉ nho hậu chế mô tê thiết chế lên nhẹ hai tia ở tuần mấy tô giờ cũ chỉ lên đòn này một tạ sĩ nó sẽ chỉ vô chỉ tàu nữa nên chỉ hay hành tàn đó luôn chủ chỉ sẽ xe tàn đó vô chỉ tàu nên chỉ nên chỉ chọc cá tua chỉ nên vô có chỉ dừng nên chỉ ở chỉ phải vô một chỉ tàu chuyển đi thế ai tàu có nên chỉ lo cho nên giờ chỉ lo cho ai nè nó hay nấy giờ chỉ xe nấy giờ chỉ bỏ rong chế nếu mà cho cụ bé mà mua giờ chỉ bỏ rong chế xe vô thả đi cho nó thả ta cho mà mua nó chế gọi nhau giờ đi chế tỏ giờ chỉ nó chế nhau gì chế nhưng gọi những môn môn chuyện chay chế lên nè môn chuyện chay giờ chỉ chế nè nè dài tia ở từ mấy tô nếu muốn cầu thì cầu cầu trái tí ấy cũng ra ở tiền cái bò nết trong tí trả anh chị nết giờ chỉ lo cái kia họ trong tập là bỏ đang nết chị nết giờ chỉ họ mua nết ô li trả chị cũng hai chị tàu chị nết nè nó muốn cầu tí nó chị người thế gian xem cầu kia tí và cầu trái chị lên nè thêm mua kia ô luôn cái cho muốn bỏ kia trong tí chị ý chí chế trọng đô rùa lên chí lọ trọng đô chế lên nền chai thiêu chế lên chí hạ tiêu á nông nó mò nâng đế tế tùa hậu chế nó ná nó chế lên chí tí bảo lô mò nâng đế tế tùa hậu chế nó ná nó chế lên nền hạ tiêu chí mô nâng đế tế tùa cú ý lăng cú nhò ý nông nó sư chí bỏ đá chí hạ chá có hai linh đó mô tế tía sẽ giờ lên từ có chiếc khe giờ chiếc khe mà chỉ tàu đi mà chỉ lên chỉ chạy ô bê lửa chứ nè nó lên nè thế à giờ chỉ chạy ô bê lửa chứ nè nó lên nè thế khe à thì à đã chỉ mua nữa giờ chỉ nữa nông nó giờ cũng ô tô tô nhon thì té cũng mua dầu chia ai giờ chỉ đồng ruột phong ở thủ đô, ai hạn chế thiên trọng cả, ai cũ lo lợi, ai gửi cho cá tua, ai gửi trả cá tua tỏ cũ sư, là chị, à, gửi cho cá tua tỏ cũ sư, là chị, nên chị hay tiề, giờ lấy nhau khó từ, hù lo sai, là chị này thiên một khi kia chọn cánh chị, gửi theo tập lời lo chị. Thế lý lo rầu chế, lỡ mà lý lo sĩ thả. Chính tố ý chế lo sầu cho khó nó nơ. Chế mà lý tôn tố ổ mộ cho khó thể ra đá nâng nó nâng đế hành. Mà yếu mô hải có tà mang chế yên đế hành chế mô sầu cho khó nó. Chế mà lý tôn tố ổ giá lệ tổn đế cho khó. Cho thiên chia thiên giật gì là họ sĩ hài lý trả cho lý trả mà lý to là tổn đề mô. Để tài hộ.